know whether single guys don finish o, whether single guys no dey again o. Me, I no know. Wetin go make grown-up women dey fight because of Hello, hello, hello. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe, hit the notification bell, so that if I put more video, you will be the first to be notified. If you have subscribed here before, thank you. God bless you. My people, my people. Today topic na about some ladies wey come dey fight because of married man. Na dem I wan really talk to today because I no come know whether single guys don finish o, whether single guys no dey again o. Me, I no know. Wetin go make grown-up women dey fight because of married man? Like, seriously, really. Whether single guys no come dey Africa again o, na married men come better pass o, na married men come dey give them money pass o, me, I no know. I never see where women, two women, grown-up women, dem dey fight because of married man. Like, seriously, my people, when I see the video, I shockalize. How can a single girls dem dey fight because of married men, married man? So does it mean say single boys now no dey again for una to date? Na married men come dey reign now, abi wetin? So na married men dem dey sabi go, abi? Me, I no understand, because I no really like see reason wey go make some girls dey fight because of married man. Like, seriously? Like, seriously, my people. When I see the video, I shockalize. Some women, sha, una no even shame. Una dey fight, even fight come out. Eh? People dey look una. Una dey fight because of married man. A wife dey house, una dey fight. Wetin una go say make wife do? Wetin una say make wife do now? If the woman wey come get the husband wey no dey stay house, wey dey find girls dey go for outside, wetin una say make she do? No be she, if na she dey even dey fight now, e for still even good for ears small. No be you wey be say, no be you get husband. No be you get husband. Na you come dey fight. Like, seriously? That is some kind things wey you hear sometimes, you shockalize. I no understand really. Wetin go make single girls dey fight? Una no fight because of single guy. Even to even fight for guy sef now, the thing get how e be. Talk less of say you come dey fight for married man. Yeah. Nothing wey we no go hear for social media o. Nothing wey we no go see. This one I see am korokoro, I see the video. Eh? So men no dey again now. Na single guys full everywhere, dey look for women, dem no see. Now una dey fight because of married man. The way me reason, e be like say na the money wey una dey see for the married man hand, na dey make una dey fight, because me no see reason wetin go make single girls dey fight because of, like, seriously, because of cassava, abi wetin? Or a cassava too big, or una no come dey, una no fit see single guy wey go handle una the way the married man take dey handle una, abi wetin? Hey, oturu dog beke. Eh? Nothing wey we no go see for social media. We fight because of wetin? Because of cassava. Cassava full everywhere. Single guys dey look for women, dem no see. Now una dey fight because of married man. Married man. Una no fight for better thing wey people go even hear say, okay, na maybe the guy fine or that, I no understand. No be say married man. Eh? Married man. Now una come still dey fight for. Una no come see single guy fight for again. Na married man una come see. Hey, nothing wey we no go hear for social media o. Nothing wey we no go hear for social media. My people. Na the matter wey dey ground na be this one. Me, I never see this kind thing before. Eh? See the other one. That one dey dance for club. They dey pack money, they give that one. They dey shake e bumbo. They do a black girl for that matter. Tomorrow now, if una no see oyibo give una respect, una go say oyibo no good o. Na so they no dey give black women respect o. But una respect una sef. No. Una respect una sef, una give una sef respect. Una no give una sef respect, so how they go respect una? Eh, my people, you fit respect yourself first, then they will come respect you. Like as these two women dey fool theirself now, their video don full everywhere now. Tomorrow now they no come see husband, and they come dey give winch, dey give a winch. Whereas na wetin they use their hand take us o. Na dey worry them o. Eh? Na wetin they use their hand cause o. How can a girl go just sit down, sit down, say na married man wan come dey fight for, dey cry, dey fight for am? Like, seriously? Na so single guys come scarce for everywhere. Oh, you no come see single guys. Doesn't mean say single guys now, they don finish for our side. Single guys no come dey again now to follow. We come be say na married man. Na come dey our girls eye now. They say na the married men and they dey spend pass abi wetin. So na married men now come dey follow now, come dey follow our single guys again. Guys full everywhere, they no see women. Na any two women dey fight because of married man. Like, seriously? Shame no just dey una eye. The day wey they born una, shame disappear that day. Really? Because if shame no disappear, I no see where a single girls go dey fight for married man. I never see. Eh? Does it mean say men no come dey again now? Wey come be say na married man now na eye come dey. Eh? Una go see guys wey go love una, una no wan follow. Eh? Una come say na married men. Na una eye wan dey. If they come catch una now, now say the man no tell una. He tell una, una go still wan follow them. The other one that day, na that one go catch her husband for restaurant. They enjoy with another woman. Eh? They enjoy with another woman. You surprised say don tey wey carry woman out reach. But una sabi carry all those girls. They carry them, they carry them go different different joints. But una own wife, una no go carry them go. God go ask una o, all those married men wey dey do this thing, God go ask una really. He go ask una. Because your wife supposed to be your number one. No, una go prefer single girls. Just you can imagine now, say two girls dey fight because of married man. They no fight because of a better thing, no. They dey fight because of married man. Married man. That one no be very shameful something. Very, very shameful, really. The day wey they born una, these two girls, shame disappear that day. Because suppose shame dey una eye, I no see the reason wetin go make, like, seriously, wetin go make two girls dey fight because of married man. The one wey dey even dey baffle me inside say, him wife dey house. Two women dey fight because of your husband. That one no be very shameful something. Shame go even let person talk that kind thing come out. Say two girls dey fight because of married man, and the wife dey house. Yeah. The wife dey house o. These two women dey fool theirself, dey fight. Very, very shameful. Very, very shameful, really. Una dey fight now. Wetin una say make the woman do? Na that part me I no understand. The woman wey come get the husband, na wetin she go do? She wey get the husband. Make she begin dey sleep, abi make she begin dey cry for house. Because who get husband dey house? Who no get husband dey fight for outside? So wetin we go call that kind, those two girls? Wetin we go call them? Una believe say dem dey okay? But for me, I dey reason am say dem no dey okay. Because who dey okay no go do this kind thing. Eh? Who dey okay, dem no go do this kind thing wey those two girls dey do so. I believe say dem no dey okay, really. I never see where person wey dey okay go say na he wan dey fight because of married man. Yeah. Social media don carry fire for some people. Social media, e carry fire. Social media. Nothing wey we no go see for social media. Nothing wey we no go see. Nothing wey we no go see, oh, my people. Eh? You can imagine two girls dey fight. The thing dey surprise me, really. Like, the thing dey surprise me, say whether dem dey okay. Whether dem dey okay, really. Na wow. Na wa for wire road, my people. Na the matter wey dey ground, na be this one. You wey dey watch me, na wetin you think about this video? E dey right for two girls to dey fight because of married man? Eh? So anything wey you think about this video, you fit leave your comment for the comment section, because the thing now, e dey shocktalize me, the thing dey surprise me, because I never see this kind thing before. Say two girls dey fight because of married man, you know. So anything wey you think about this video, you can leave your comment for the comment section. Thank you, everybody. Take care. Bye. And thumbs up, and always share my video, and always press the notification, please. Press the notification so that you dey get notified anytime I upload any video. So that you no go dey wait make person come share and give you again. That time you don already get the notification. Thank you. Bye, everybody.